Selamat siang Pak, saya mau bertanya Pak, obat seperti apakah yang dapat meredakan gejala batuk Pak? Terima kasih Pak. Selamat siang kembali Pak. Jadi gini Pak, contoh obatnya itu seperti obat simptomatik karena batuk terus-menerus dapat mempengaruhi kualitas hidup, namun tidak memungkinkan dalam pengobatan jangka panjang. Baiklah, lebih jelasnya, obat-obat yang digunakan dalam penanganan batuk banyak jenisnya, tergantung dari tipe batuk dan penyebabnya. Mukolitik merupakan obat batuk yang paling besar memberikan efek bagi gejala batuk. Mukolitik bekerja dengan cara menurunkan viskositas dari mukos yang disekresikan berlebihan. Pada hipersekresi mukos oleh zat rokok menyebabkan kerusakan sel silia pada tenggorokan. Selain mukolitik, obat batuk lain yang juga dapat digunakan untuk mengatasi batuk adalah golongan antitusif dan ekspektoran. Mukolitik dan ekspektoran adalah obat batuk yang digunakan pada jenis batuk berdahak, sedangkan antitusif digunakan pada jenis batuk tidak berdahak dan tidak boleh digunakan pada batuk berdahak karena dapat meningkatkan risiko terjadinya infeksi oleh bakteri maupun virus. Ketidaksesuaian penggunaan obat dapat menimbulkan dampak yang tidak baik bagi kesehatan. Sekian dari saya, terima kasih.